Kandidata Prezidente Repúblika númeru sorteiu sia, Armanda Berta dos Santos, sei lori juventude ba futuru di'ak no mós sei servisu maka'as. Kandidata Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Armanda Berta dos Santos hateten ida-ne'e, segunda-feira, loron 14, fulan Marsu, tinan 2022, durante kampaña iha kampu futeból Aileu Vila, munisípiu Aileu. Kandidata Armanda Berta dos Santos hateten, se sidadaun hotu fó fiar atu sai Prezidente Repúblika, sei ko'alia ho governu hodi hadi'a joven sira-nia futuru. Se karik imi hotu fó fiar mai ha'u, eleitu nu'udar Prezidente da Repúblika, ha'u sei ko'alia ho governu para atu bele haree futuru joven sira-nian. I nu'udar Prezidente da Repúblika, sei la servisu mesak ho parte hotu-hotu, hodi bele haree ba dezenvolvimentu, liuliu infraestrutura ne'ebé mak durante ne'e ita hotu-hotu haree servisu maka'as ho governu, atu bele orsamentu bele tau prioridade ba iha área sira-ne'e hotu. Atu nune'e povu sira bele asesu ba estrada no edukasaun, saúde, no sira seluk tan. Liuliu área turizmu sira, oinsá para atu bele atrai ita-nia ema sira bele mai iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Entaun, nu'udar Prezidente da Repúblika, sei haree ida-ne'e. Prezidente Repúblika iha nia knaar tomak para atu bele beta ka promulga. Maibé, ba sira-ne'e hotu, nia sei la deside mesak, sei hamutuk ho entidade sira hotu, hodi bele foti desizaun mós tuir ita-nia lei konstituisaun ne'ebé hatuur ona. I se karik imi hotu fó fiar mai ha'u, eleitu nu'udar Prezidente da Repúblika, mak ha'u sei uza ha'u-nia kapasidade tomak hodi bele halo ida-ne'e ba ita-boot sira, liuliu ba imi povu sira-nia moris di'ak ba futuru. I se karik eleitu ha'u nu'udar Prezidente da Repúblika, mak ha'u sei haree nu'udar líder supremu Estadu de Direitu, ha'u sei haree ba F-FDTL no PNTL. Tanba sira sai nu'udar seguransa ida ne'ebé maka di'ak iha ita-nia nasaun. Entaun instituisaun rua ne'e sei tau ho dignu iha Timor-Leste. Hodi bele haree ba área terrestre, marítima, iha loro-leten. Iha biban hanesan konselleiru másimu Partidu KHUNTO, José Naimori Bucar garante Armanda Berta sei manán eleisaun prezidensiál. Esperansa katak ita sei manán. Tanba ita luta ho ita-nia matenek, ho ita-nia pasiénsia, ho ita-nia haraik-an, maka ita sei lori ita-nia mana Berta lori ba iha Palásiu Ai-funan laran. Karik ida katak prezidente ida hanesan Berta sei la haluha povu Timor-Leste. Nia sei hanoin, nia sei servisu hamutuk ho governu, ho entidade sira hotu-hotu, ho povu Timor-Leste, nia atu rona oinsá atu prepara ita-nia povu ida nia futuru ne'ebé di'ak iha tinan oin mai. Entretantu, reprezentante feto munisípiu Ainaro, Lucinda, husu kandidatu José Ramos Horta atu hatudu fitar iha tinan 2026 ba públiku. Husu perguntas ida de'it, ha'u hakarak repete perguntas ba bo. Loloos karik nu'udar reprezentante feto iha mundu, ami hotu-hotu vota ba bo Ramos. Maibé, ami mós hakarak hatene took lai. Kanek ida ne'ebé mak akontese 2006, iha Avó Ramos ne'e mak ida ne'ebé lai. Ida-ne'e mak ami nu'udar inan ida iha mundu. Tanba lakohi ona fila matan, lakohi ona terus, maka ha'u hakarak husu ida-ne'e de'it. Se avó dehan, kanek ne'e mak ida-ne'e, akontesimentu ne'e duni ida-ne'e, feto Timor ita hotu vota ba Avó Ramos. Maibé ha'u dehan hanesan ne'e, tempu uluk avó sira dehan. Labele, feto maluk sira hotu, labele hakerek hela istória ne'e iha fuan ho laran. Istória ida uluk ita-nia beiala sira dehan: Mane hakat luan, feto hakat kloot. Ne'e só uluk, agora araska! Maluk sira, ha'u ne'e mós durante ita feto sira. Iha kampaña ne'e, militante sira mai husi postu administrativu haat, kompostu husi Liquidoe, Remexio, Aileu Vila no Laularan. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, kampaña ne'e hala'o ho seguru no susesu, tanba hetan seguransa másimu husi PNTL. Komísiu kampaña ne'e mós hetan observasaun husi CNE, STAE no observadór internasionál sira. Husi munisípiu Aileu, Sabina Sanches, Televizaun Timor Post.